Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, enggo sinanami lias ate Dibata, e maka gelah banci tole sitandai sura-sura Dibata. Guna sipakeken bas geluhta gelah tambah wari tambah uli, tambah dewasa, tambah mandiri. Mari dage ertoto kita lebe guna si e. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami bas Yesus Kristus, puji-pujin pengataken bujur penangkih kami man baNdu, Tuhan. Sebab mekuah ateNdu rusur ngata kami ndalani kegeluhen enda. Ipelimbarui ate kami, diri kami, perpulungenNdu kerina. Bas kataNdu ngenca banci idatken kami si enda. Kata pergegeh, kata pengelayasi, si nuduhi dalan man kami kerina anak-anak ndalani kegeluhen enda. Ersikap kami megiken Tuhan, ngerana Kam man kami, Bapa. I bas Tuhan Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, kuoge Kata Dibata bas Padan si Mbaru sebagai nas man banta, e me i bas 1 Korinti, bindu 2 ayatna 13 seh 16, nina bagenda katana. Dage, asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibatanta. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. Labo ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge e iakapna. Sebab arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe. Tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin si meteh perukuren Tuhan? Ise si ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Enda me Kata Dibata ndai perpulungen ni Tuhan. Temanta sekali enda nina, dewasa kegeluhen pertendin dalam bingkai GBKP Gayo. Tak kenal maka tak sayang. Enda ungkapen. Jadi senina turang, gelah sitandai engkai maka Paulus ngerana man perpulungen Korinti. Tentu lit sebuah situasi bas perpulungen enda. Kai situasi e, senina turang? E me sebuah situasi adi la kin iarahken, lanai terarah. Adi la kin iterangi, enggo gelap. Adi la kin ipersada, enggo retak, enggo merap, enggo marpar, enggo pecah, enggo nggeluh erbana-bana. Egosentrisme, individualisme, ras si debanna kerina akan merajalela. Bayangken senina turang, adi la ipekena enda kerina, uga akapndu kondisi perkembangan situasi perpulungen e. E maka ikatakenna jenda nina, "Dewasalah bas kegeluhen pertendin." Perpulungen ni Tuhan, sitik kal referensi wawasen kerna kota Korinti enda. Maka kota Korinti enda, e me bas jamanna ibu kota Junani. Bayangken kapndu senina turang referensi hikmat kepentaren segala disiplin ilmu dunia genduari enda berasal dari Junani. Filsafat dan filsuf-filsuf si pikiren-pikirenna tetap igali seh genduari. Bahkan bahasa Alkitab padan si mbaru enda pe bahasa Junani, koine nina. Junani enda perpulungen Tuhan. E me pintu masuk i bas piga-piga wilayah si terkenal bas dunia enda. Pintu masuk dari timur ke barat, e berarti dari Asia ku dunia barat Eropa. Banci ka senina turang pintu masuk dari utara ke selatan. Enda dari Eropa, banci ka dari Afrika ku Asia. Uga kin sebuah senina turang, katakenlah istana. Kai pintu masuk istana enda? Gerbang. Enggo talang gerbang, pintu. Adi enggo talang pintu, wah, enggo banci sinin kai kerina lit bas. E maka kata kunci bagi pergumulan hidup enda nge enda. Kai pe situasi pergumulanta, daramilah celah, daramilah pintuna, jenari talangi pintuna e. E maka senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, erkiteken enda merupaken pintu masuk dunia. Orang-orang yang ada di dalam kota Korinti ini juga adalah majemuk pluralis, alu erbage-bage kategori. Perpulungen terjadi je sebuah apa yang disebut dengan isme. Paham-paham pengkultusan-pengkultusan, enda lebe sada. Di samping lit isme hidup dalam dunia kiniperbegun. Maka perpulungen enda menyembah dewa-dewi dengan latar belakang dari kampung, dari negara, dari leluhur yang mereka bawa, baik yang datang bermigran ku Junani enda, ku Korinti enda. Babana tetap budaya religi enda. Bage pe penduduk setempat, bage ka adat. Di samping si e, reh Paulus memberitaken Injil. Enda sebuah perkara yang sulit. Engkai maka bage senina turang? Sebab perpulungen e kalak Korinti, kota Korinti tupung enda jelas-jelas kal sudah mempunyai sebuah pondasi dalam hidup religi agama mereka. Pemegegeh. Kembali harus diterangi. E maka terjadi me baptisan, terjadi me pengkristenan. Pengkristenan ndai senina turang bas Tuhan Yesus Kristus jelas-jelas kal sebuah pergumulan. Sebab pondasi perpulungen e kurang megegeh. Enggo mulai kalak enda kerina, enggo nterem masuk ku kalak Kristen. Tapi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, kualitasna masih di bawah rata-rata. Langa bagi sura-sura diri mo ndai da kam oratna min sada batangna sapaina 30 kilo. Adi enggo panen. Enda lang, 7 kilo, 2 kilo, rugi denga panitia. Nterem perpulungen enda kenca jadi Kristen senina turang masih tidak memberi ruang kepada firman Tuhan, tidak memberi ruang kepada Tuhan Yesus, la berena ruang bas pusuhna guna erdahin Kesah Si Badia. Enda pergumulan. Mereka sudah mempunyai merek Kristen, tapi habitat lamanya masih seperti itu, yang lama. E maka Paulus situhuna bas kata Dibata bas 1 Korinti bindu 2 ayat 13 seh 16 enda sedikit mengkritisi. Pada umumna senina turang adi sebuah kritik, kalau tidak didengarkan maka akan jatuh ke dalam keluhan, mengeluh. Apai pe kita geluh enda adi enggo siajarken kalak, enggo sinasehati, si enggo kritisi kalak bas kerina keputusen perbuatenna la begikenna, kita akan mengeluh, berkomentar. Rasainlu, nanami pagi jangndu, la kam terajarken bage me. Paulus senina turang lenga dia berpikir buruk, kam pagi nanamisa. E maka sedikit keluhen jenda sebuah kritik man perpulungen e, la ibuka perpulungen e pusukna senina turang guna bengket Kesah Si Badia Kata Dibata enda. E maka ikataken kualitasnya masih di bawah rata-rata. Paulus ngataken perpulungen enda dua klasifikasina. Sada e me manusia daging jasmania, enda bas 1 Korinti pasal 3 ayat 3 nina katakenna. Enda me sebagai koreksi ndai. Jadi koreksi enda senina turang perlu gelah lit terjadi alat ukur parameter peningkatan. Kai pe bas hidup enda perlu sebuah koreksi, evaluasi, tah kai gia gelarna. Adi lang ma gelgel batang nangka nina kari, la lit perkembangenna. Uga kin manusia daging jasmaniah enda kekristenen e tetap uekenna la ia nggit nadingkenca, tapi kiniperbegut ras cara-cara manusia, selera daging, sura-sura daging, mengedepanken kepentingen, e tetap nduldul ku lebe. Yang kedua pergumulen senina turang isme mengenai pengkultusan popularitas. Enda temanta enda, latar belakangna. Lit kalak ngatakenca aku enda grup, aku enda kelompok, aku enda pengikut setia Apolos. Apolos tupungnya adalah rajanya pengkhotbah. Orang filsuf. Bayangken senina turang sekalak orator ngerana, ribuan jelma banci kem banna. Tapi itegur Paulus kang dungna si Apolos enda. Enda sebuah evaluasi. Gelah berubah ia, lit peningkatan. Lit ka si ngatakenca aku kelompok Kepas Petrus, penginjil rasul orang Jahudi. Lit si ngatakenca aku pengikut Kristus, lit si ngatakenca aku pengikut Paulus. Senina turang kegeluhen enda, enda me sebuah evaluasi kalau semua grup-grup enda la ipekena, itu sebuah tanda keretaken. Adi bat rumah ndai da kam enggo mulai retak teruh dasarna. Nime saatna nari me njar-anjar gawangina ku das dungna kari runtuh. Ibarat pintu ndai senina turang terkunci ndai, tapi dengan isme-isme, dengan pengkultusan-pengkultusan sosok pribadi enda, enggo mulai talang e. Tading tek nina, talang kari enggo pecah kerina. Enda ia situasina. E maka ikataken Paulus, lit ka nge, nterem ka nge perpulungen e si igelari manusia rohani, manusia si nggeluh bas pertendin, pasal 2 ayat 12 nina. Engkai maka bage senina turang, sebab perpulungen e iberena ruang man Kata Dibata, iberena ruang man pusuhna, iberena ruang erdahin Kesah Si Badia. Hal-hal si terbuni e la ilupakenna. Hal-hal si terbuni menyangkut senina turang kiniteken pengarapen Kata Dibata e, dia tidak anggap sepele. Penting, lit ruangna bana bas. Uga kin senina turang lemari kita tengah jabu. Banyak laci, banyak ruang tempat-tempat. Kai pe banci bas, handphone, emas, surat berharga, surat tanah, sertifikat, ijazah, uis, jas. Diatur mejile kena ruangna. E igelari manusia pertendin, uga kin manusia pertendin enda? Senina turang ma secara manusia jasmani, eteh kal Yesus enda adalah orang gagal. Kalak Romawi, kalak Jahudi. Tapi sidah jelas. Maka erkiteken murid-murid kiniteken enda tetap bertahan. Reh Kesah Si Badia menang Yesus, keke Yesus. Itulah kekristenan. Berekenna ruang kai pe terjadi bas kegeluhen enda, ah, lit nge Yesus permen bengkilana. Kata Dibata nggeluh nge bebere mamana. Ula kam putus asa kempu. Bapa tua, bapa uda, mama uda, mama tua. Lit Dibata. Bagi Martin Luther ngatakenca putus asa bas tugas-tugas reformasina. Rehna ndeharana Katrin, ban ia enggo putus asa, dia mau undur, dia tidak mau lagi melanjutkan pelurusan tentang teologi firman Tuhan yang benar. Erkai pe tena la enggo nungkat isang Martin Luther enda 1517. Reh ndeharana Katrin nina, "Suamiku Martin Luther, Allah tidak mati, Allah hidup," nina. E maka bangkit kembali semangatna. Terus dia melayani amin gia negara man hadapen. Endam ia senina turang si nigelari manusia rohani, tek ia man hal-hal pertendin, tek ia nandangi Kata Dibata, tek ia nandangi Kesah Si Badia. E maka dewasa ertina jenda penuh pertimbangan. Kai pe keputusenna itu itimbang-timbang lebe maka nibelasna kalak Karo. Siksik lebe maka tindes. Sungkun lebe kalak si meteh kerna si enda, si nganami kerna si enda. Gelah payo kari keputusenta. Enda dewasa. Ertina senina turang. Dewasa enda bas kiniteken ertina mampu mengambil keputusan kebijakan kai pe bas geluh enda. Tapi orang lain tidak bisa menebak, tidak bisa menimbang bagaimana dia. Adi kalak Melayu enda nina dakam, air beriak tanda tidak dalam. Air tenang itu berarti dalam. E maka labo toh tenang ia, tapi di dalamnya kaya dengan berbagai sumber daya hayati, ikan, kai guna terus bahan. La terprediksi kalak ia, sebab engkai hal-hal si terbuni bas pusuhna enda Kata Dibata Kesah Si Badia ngajari ia senina turang. E maka mari dage sinin. GBKP njayo bas 79 tahun. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, enda temanta enda penjayon GBKP. Si itetapken bas sidang sinode pertama tahun 1941, 23 Juli. GBKP njayo ras jem itetapken merekna GBKP enda Gereja Batak Karo Protestan. Jadi senina turang seh 23 Juli 2020 enda, GBKP enda enggo 79 tahun. Enggo nge metua ninta enda relatif dari sisi usia, adi jelma enggo jelas metua. Tapi organisasi senina turang enda relatif. Lit nge deba gereja enggo umurna 200 tahun. Tapi di kita mengatakan maka kedewasaan, kemandirian dewasa enda senina turang njayo enda adalah sebuah proses. Imandiriken marenda ras tahun 1900 senina turang 41, labo erkiteken kita enggo mampu. Inget. Perang Dunia si peduaken. Jepang mengalahkan Belanda. Belanda dengan catatan penginjil-penginjil dan semua pandita-pandita si lit i Indonesia enda, khusus kalak Karo, bas taneh Karo. Ban enggo kalah Belanda ndai diusir, lit deba itangkapi pe penginjil enda. Terpaksa ia berangkat. Nadingken taneh Karo. Bas situasi si bage la banci lang orang Karo mengambil alih kerina organisasi pelayanan rohani ras segala sesuatu bas GBKP enda. E maka labo erkiteken enggo lit, labo erkiteken enggo dewasa, erkite-kiteken adi aku maap ningku terpaksa, keadaan memaksa. Uga kin senina turang bas geluh enda, nterem pengalamenta bas geluh, kitik denga anak e, orang tua bapa nande lanai lit. Bage me ia erpala-pala njayo. Berhasil. Engkai maka dalam keadaan terpaksa ningku, erkite-kiteken la lit persiapan untuk si Pandita pe kurang. Pelayan kurang, perpulungen melebar meluas bas Indonesia enda si harus dilayani. E maka kemandirian enda senina turang erkiteken dampak dari Perang Dunia Kedua. Tapi Sebuah analogi aku nceritakenca seperti inilah gereja kita, gereja-gereja doni enda bage kam keluarganta, bage kam pribadinta bas kita berjuang jadi jayo. Uga kin senina turang? Bas kitab Jesaya katakenna seperti rajawali terbang. Bage kita enda man Dibata. Uga kin rajawali ngajari anakna kabang? Rajawali, ndung rajawali la pernah merasa puas dengan kenyamanan anaknya di bawah sayap, di dekat sekitar naungan kepak sayap indungna. Enggo kap indungna enda seh dakam, cakramna anakna enda. Cekelna. Ia me kudasa kabang. Jadi senina turang bas ketinggian tertentu, lepasken anakna ndai. Em mandiri ningen enda. Ia anak enda dakam berpikir, la mejile nande enda bage. Tapi di saat-saat kritis reh nande ndai tangkapna ka anakna ndai. Ban bage rusur senina turang babana ku das lepaskenna anak ndai enggo belajar mengepakkan sayap. E latih nande enda kang enda kari aku enda tena. Epakkenna sayapna dungna senina turang bas saat tertentu beluh kabang anakna ndai. Enda igelari mandiri. Jadi senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, mandiri enda ertina adalah sebuah keberanian kemauan oleh iman untuk hidup dari dirinya bagi orang lain. Untuk mandiri perlu kita senina turang keberanian kemauan. Kai pe bas geluh enda perlu keberanian. Perlu kemauan, enda motivasi. Anak-anak kami kam kerina. Perlu keberanian untuk bisa mandiri menjadi orang yang cerah masa depannya. Adi erlajang kena erlajang. Seh kin 10 tahun la mulih ku kuta gelah memperjuangken masa depan yang cemerlang. Berjuanglah di perantauan. Endam ia senina turang. E maka sebuah keberanian iman untuk hidup bagi dirinya sendiri. Aku enda la man sampaten. Mesera pe geluhku enda, ula min nterem si nampati aku, aku berjuang, lit tanku, lit 10 jari-jaringku, lit matangku. Aku harus berjuang dengan cara bagaimana lah, engkais-engkais nah ini ndarami Adi sejemput, kin lebe sejemput. Adi sepikul kin senina turang sepikul. Dikit berdikit-dikit lama-lama menjadi bukit. Ma bage kita kerina njayo bas GBKP enda, bas kalak Karo enda, bas perjabun kuinget senina turang. Uga kin perjabun enda njayo? Kai modalna? Bereken lampu, tendang. Bereken beras, bereken kudin, bereken belanga, bereken piringna, bereken amak mentarna, bereken je manuk megersing, mana suah-suahenna manuk ndai kari adi banci tahun si reh, sada ndai enggo banci 100, reh kade-kade reh kalimbubu e, enggo lit man potongen. Tapi adi la njayo dakam, lenga seminggu pe manuk ndai mis gelehna, kai nari man kembangenken, mela nge banci meri. Endam ia senina turang keberanian kemampuan dari iman untuk hidup bagi dirinya sendiri dan bagi orang lain. Aku la banci bagenda lalap. E maka aku harus berkembang. Dung ia mampu mandiri senina turang berhasil dia hidup untuk orang lain. Ma e gereja ningen enda. Gereja enda senina turang GBKP enda termasuk. Dia adalah orang yang kai gelarna mau hidup keluar dari dirinya sendiri. Eklesia. Eklesiologi ninina gereja yang berevangelisasi bukan dengan kata-kata, tapi dengan perbuatan-perbuatannya. Erkite-kiteken si, uga dage penjayon GBKP enda. Adi aku ngenen bas jaman enda bas situasi COVID-19 si menyedihkan, memprihatinkan senina turang. Dengan pemakaian alat digitalisasi genduari enda, dari konvensional ke digital, dari manual ke digital, kita harus dewasa. Jangan ambil kesempatan lanai gereja, lanai perpulungen enda ibuka i gereja, lanai ka kita pulung i rumah. Kita harus berjuang. Uga pe situasingku, aku harus tetap pulung. Sebab kemandirian enda senina turang njayu enda menyangkut kualitas, jumlah penting. Kualitas pe lebih penting. Lit min peningkatanna. Lit masa-masa surut genduari enda, tapi kuakap kurang lebih 4 bulan enggo kita i rumah enda senina turang. Enggo kembali naik masa-masa naik ka ulihi kerina. Persembahen pe bage. Em si ibangun Paulus man perpulungen enda, situhuna perpulungen enda lit bas ia. Tapi erkiteken landasen-landasen firman Tuhan kurang megegeh, erpetak-tak petangkal, berhitung, berkira-kira ia mere man Dibata. Iarahken ulihi maka kita harus kaya dalam harta, kaya juga dalam rasa, kaya dalam sosial. Itulah gereja. Jadi perpulungen ni Tuhan bas Tuhan Yesus Kristus, sedikit cataten jenda ya. Maka kepeken, kunin cataten jenda nina, maka bas perayaan 50 tahun penginjilen man kalak Karo tanggal 18 April 1940, Gereja Batak Karo itetapken jadi gereja GBKP. Janah perkembangan kuantitasna, 1953, lit 1.000 kalak tentera Karo i Kutaraja, Banda Aceh iperidiken jadi kalak Kristen. Bayangken dari 1941 senina turang ku 1950. 9 tahun 1.000 kalak tentera Kutaraja, Banda Aceh iperidiken. E maka bas 1965, lit kalak Karo 35.000 iperidiken. Enda menyangkut ku bas sejarah kelam bangsanta. Kenca bage 50 tahun senina turang, tahun 1965, 75 tahun GBKP. Sidah jenda uga perkembangan tole. Luar biasa kalak Karo bengket. Enda perkembangan. Kuantitasna meningkat. E maka senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, dalam kaitan GBKP Njayu enda, iajari kita ulihi menjadi dewasa. Dewasa dalam arti rohani, jasmani. Ula kita mbiar, ula kita ragu. Tuhanta e adalah Tuhan yang penopang. Tangan Tuhan itu kepingin mesikel kal tan Tuhan e ncikep tanta si la megegeh. Lang genduari enda kam salam-salam pe enggo mesera. Tuhan e senina turang. Pedempak-dempak kal atena ras kita Tuhanta Yesus e. E ketedehenna. Genduari enda kam jaga jarak kerina, lanai banci ndeher. Ajari kita jadi mandiri, jadi dewasa. Seh maka gerejanta GBKP enda semakin berkembang, semakin diberkati, panji-panji Kristus, bendera Kristus doni enda semakin naik berkibar ku datas. Engkai? Erkiteken kita sudah mandiri hidup bagi diri sendiri secara organisasi dan mau juga senina turang hidup bagi orang lain di mana pun, kapan pun. Adi aku Bandar Lampung, kam i ja ka kam, hiduplah bagi orang lain. Ermulia Tuhan, amin, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, bujur ning kami bas kataNdu si enggo ibegiken kami. Pasu-pasu tole kataNdu enda, Tuhan. Gelah kemandirian, kedewasaan, keberanian, kemauan untuk hidup bagi diri sendiri secara organisasi, pribadi, keluarga, perpulungen kerina. Mampu kami menggali-gali potensi kami. Janah kenca bage Tuhan, kenca kami mandiri bas kelengNdu, kami pe nggeluh guna kalak si deban. Mbue harus ibenahi kami, tapi adi Tuhan erngena ate man kami, mekuah ateNdu ngata kami, lebih asa mbue banci idalanken kami. Ermulia Kam Tuhan arah kataNdu, bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, Sidengkehken kentisik kal video show-na, pointer uruten-uruten presentasi khotbah enda dalam bentuk video, enda kerina membereken semangat man banta, bereken si mehulina man Dibata. Tuhan memberkati, Tuhan masu-masu sangap kita kerina bas liasna. Amin. Tuhan Yesus si perkuah, ibabana kapen tuah. Malem kal ate kami, adi Tuhan tetap si nampati. Tuhan Yesus maba dame, ukur serbut jadi longge. Malem kal ate kami, adi Tuhan tetap si nampati.